Cincu de mesi argiolas duamilla e dexiotu, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun sa cronaca, Igresias, un'omini de trint'annus est stetiu arrestau po spàciu de droga. Is agentis de su comissariau de Igresias ant frimau PGM giai nodiu a is fortzas de s'òrdini, dd'ant agatau a picius dexi gramus de hashish. A pustis de sa percuisitzioni in domu funt stètius agataus tres bilancinus de precisioni, una arresoja e centubintiseti eurus chi si pentzat siat su guadàngiu de sa bèndida de sa droga. A pustis est stètiu acumpangiau a domu, abetat s'atòbiu cun su giugi. Calasera, sa Guàrdia de Finantza in un'esercìtziu commerciali at agatau unu dipendenti chi traballat chene s'assiguratzioni. Su titolari imou arrischiat una santzioni chi bandat de is noemila a is trintasemila eurus. Carbònia, su spetàculu Sciampita aparixau po su trexi de mesi argiolas chi 'enit non s'at a fai. Dd'at fatu scì sa Pro Loco cun unu comunicau de imprenta chescendi-sì de su fatu che giai de s'undixi de maju passau aiat presentau sa richiesta a su Comunu po s'impreu de su suolu pùblicu ma a pustis de is promissas A sa dì de aiseu ancora non fut lòmpia peruna autorizatzioni. Si chèsciat sa Pro Loco fendi scì puru che peruna spesa tocat a s'amministratzioni comunali. Carbònia, po cantu pertocat is spetàculus a su Teatru Centrali, in sa dì di oi a is noi e cuartu saggio de dantza clàssica e moderna. Si tzerriat Cover e est aparixau de sa SD Tersicore Carbonia cun su patrocìniu de su Comunu. E lompeus a is noas de utilidadi, Carbònia, su Comunu fait scì chi in is mesis de argiolas e austu s'ufìciu tènnicu no at a oberri a merì. Su sportellu at a essi obertu a su pùblicu in is diis de mèrcuis de is noi a is ùndixi e sa cenàbara matessi ora. Sant'Antiogu, s'inversioni de is sensus ùnicus de s'arruga Carbònia e Igrèsias est stètia suspèndia. De un'anàlisi de su tràficu s'est cumprèndiu ca nc'ant a podi essi barrancus po cantu pertocat Su passàgiu de is mezus pesantis po custas arresonis, in s'abetu de agatai un'atra solutzioni, est stètiu suspèndiu su provedimentu. E custa fiat s'ùrtima noa, bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexeri si torraus a atobiai in is editzionis benidoras. Adiosu.